rabarura amajwi y'amatora yo ku wa gatatu nyuma y'aya matora se byifashe gute mu rwego rw'umutekano mu gihugu imbere ni inkuru ya radiyo ijwi ryamerika yafatanyije n'abanywanyi bayo mu burundi turayigezwaho na dezire hatungimana urikigai mu rwanda mu gihugu c'uburundi abanyabbigubanindiriye ivyavuye mu matora babandanije ibikorwa uko bisanzwe aho isoko ry'ijwi rya amerika ryaciye mu maabara y'igisagara ca bujumbura rivuga ko uruja n'uruza rubandanya ariko abantu ntibari benshi cyane kubera bari umunsi mukuru w'iruzitwajya heza umwijuru bavuye gusenga baca bajya mu mazu yabo bakaruhuka ariko kandi bigaragara ko ubwabo butabuze muri bo nk'igihe cy’amasaha masaha mugoroba urujya n'uruza mu barabara ruragabanuka bamwe mu banyagihugu batifuje ku ishuri Amerika ribafata amajwi yabo bavuga ko kumurango umu umutekano aba ari wose ubwoba nimpungenge ko vyibonekeza mu ijoro abasoda n'abapolisi binjira mu mabarabara bitwaje ibikoho biremereye ivyo bituma abantu benshi begera imihana yabo hakiri kare bikagira n'ingaruka kubasanzwe basanzwe bikorera utwa abadandaza b'umunywero bavuga ko kuva ku mugoroba wo kuva haba amatora abantu bahora baronka bagabanutse cane arabibaza ko bifatiye ku itangazo ryashikirijwe n'umushikiranganji w'umutekano aleng yomibunyoni ku bijyanye n'icungirigo ry'umutekano muri kino gihe uramenyesheje kandi ko uza gutora yose ayisubirira ku muhana cyangwa ku mirimo yiwe kuko ntabugwibugwe cyane ubudumbidumbi burekuwe haje amatora ikindi gituma abantu batekerwa n'ubwoba ni kina rya interinete n'ubu rikibandanya ukuguma mu mazu abantu bashoboreye guhanahana amakuru bituma abantu bagira impungenge ku mutekano wabo cyatwike kare uko aba mu kanaka ka kampuyo gato none ata makuru ari hana mba two bigenda gute cyabiko urumva naho hoba bamwe ubuntu bwe ka promaye bitumenye cyahabaye gituma ne tuvuga tuti basi ibintu byiki ntubimenye kusangana ya matwi ari kare agenda neza ko era icyo kintu cyo gucimira na cyane ne kukirabana ko neza neza icyabitumye ku banyagihugu ibintu birumvikana kandi nk'uko ibimenyesha amakuru bidatangaza ku mwanya ku mwanya ibiharuro by'amajwi yo mu matora uyu munyagihugu wo mu ntara yo hagati mu gihugu avuga ko bitandukanye n'amatora yahora yahoraba kare mu matora yahetse uko byagenda birashyika mu makomini n’uko byaba bingana rwose bagenda batera bavuga ibiharuro bavuga bati mugambwe uri imbere n'uyu uwugira kabiri n'uyu ariko ubu uwunye urumva baravuga gusa gene bari ko barashyikana ibikoresho ariko nta gitigiri bigera bavuga muri komini bagezeko ko atubwira koibikoresho biriko birashika hasigaye ivyoumutumba mikeya canke byafitse vyose bakavuga ko batanguye guharura mugabo ntibavuga ibiharuro bageze itegeko rigenga imyifato y'abamenyeshamakuru mu gihe c'amatora rirababuza mu nkingo yaryo ya cumi ko batangaza ibiharuro vyaba ivyifata k'ibanza canke ivya nyuma kiretse ivyo bahawe n'umugwi seni ivyo biruko mu gihe ikirangamisi kigenga amatora c'uwo mugwi cerekana ko ibiharuro vy'ifata kibanza ku mu matora bizotangazwa itariki tanu, na 5 z'ukwezi kwa gatanu ni ukuvuga inyuma y'iminsi itanu habaye amatora ibiharuro ntabanduka navyo bikazotangazwa itariki ni z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka nyene ariko rero urongoye umugwiseni kazise yatanze uruhusha ku bamenyeshamakuru mu makuru runani bw'abamenyeshamakuru ko bashobora gutangaza ibiharuro vyo ku rwego rw'amakomine mu gihe bahejeje guharura ivyo mu matora y'ikibanza c'umukuru w'igihugu naye bashinga n'ay'abashingamateka bakayatangira icarimwe ariko ku banyagihugu babona ko ikena ry'ibinyamakuru vyigenga bikorera mu burundi ahanini ariyo ntambamye yo gushobora kuronka amakuru nyayo kandi kugihe Ku buryo igihe turimo kitabyorohereza igihe byabaho ibyo hariho ayandi amaradiyo yigenga abitanga kuburyo turabimenyeka ibiriraho mu gihe ubu uwunye barashinze itegeko yuko byose bizotangazwa na sena hamwe ibihari uruhu bidatangajwe ku mwanya ku mwanya abanyagihugu babona ko mu guseni ushobora kwitika agahumbezi ukazushikiriza ubusumba bw'amatora narijya rigihe uburenganzira bukuroswa amakuru bimwe mu bihugu by'amahanga birashimagiza amatora yo mu burundi muri byo harimo ubu birigi tanzania kenya na nigeria ni nkuru tugezwaho n'umunyamakuru w’ijwi ry'amerika ukorera i kigali mu rwanda piya claver niyo nkuru amatora y'umukuru w'igihugu ari abashingamateka n'abajenama b'amakomyine yabaye mu burundi ku munsi wa gatatu nta ndorerezi mva amakungu zarimwo ico bikoze hari ibihugu vyarungitse indorerezi zivuye mu buserukizi bw'ivyo bihugu ibujumbura ambasader wa kenya mu burundi kennet viticia Yari yagiye ahatoreye umukandida w'umugambwe uri ku butegetsi igitega Kenneth yabwiye bamenyesha amakuru ko amatora yateguwe neza agahamagarira abarundi kuzo kwakira neza ibizoya avamo Ati kuva mu gihe gacimiyamamazo twiboneye n’amaso yacu ukwiyamamaza mu mutekano n'ubu twiboneye abantu bo ariko baratora mu mutekano nta ngere icyo dushaka kwibutsa aba rundi ni uko amatora aba umunsi umwe gusa ariko ubuzima bw'igihugu bukabandanya mu minsi ikurikira nicyo gituma bakwiye kwemera ibijya kuva muri aya matora hanyuma ubuzima bukabandanya kenya n'akarere turiteguriye gushyigikira intambwe y'iterambere n'amakungu yemere ko uyu munsi ukomeye mu guteza imbere demokarashyamba mu burundi n'ubuserukizi bwa tanzaniy'ubujumbura bwararungitse intumwa uyo mufasoni arashima ko ayo matora yabaye mu mahoro abantu ni benshi baratekanye bararindiriye kwitorera indongozi zabo n'icuka n'iciza turasaba ko ibiva mu matora vyokwakirwa mu bugwaneza kuko amatora yakurikije n'ibikenewe vyose twinjiye n'indani kuraba dusanga abantu bariko baratora atabo bahagaze ku gikanu n'ibiyoavamwo rero bazoba babigizemo uruhara baje kuvyakira uko nyene intumwa y'ubuserukizi bwa nigeria nayibona ko amatora yabaye ari intambwe ya demokarasi ibikoresho by'amatora byari bihari byumvikana ko ari intambwe ikomeye ku Burundi n'abanyagihugu bakwiye kuryoherwa n'ibyo bacitse ku uyu munsi twizeye ko iyi ntambwe ya demokarasi izobanura inshimangirwa mu gihugu naho biri uko abanyepolitike batitabye ayo matora kubera bahunze igihugu bo bo babona ko ayo matora atarukiza aduzanira igihugu chalenge yitije atwara ishami ry'umugambi rumwe na leta umwe muri abo aya matora nta kiza nta rukiza nta muturama kumarira n'amaganya abandi bamaze mu myaka n'iyindi cyane cyane kuva mu mwaka wa bibiri na cumi na gatanu aya matora abaye mu gihe imigambi nyinshi yasambuwe amashami we atari inyungu za politiki ariko kuko amaradiyo yigenga yarasambuwe ababa bakuru b'imigambwe myinshi amashami yigenga n'amaradiyo benshi barahunze hamwe n'isizi y'abarundi bashika hafi igicicumuribondo ibari hanze byongoyeho kandi abari mu bihugu hari ibiterabwoba hari ubwicanyi barabihuza abantu bagafungira abantu ubusa na cyane cyane abatavuga rumwe na leta ku mugambwe senere kuko ari wo batinya ibyo teragobamo riba ryaragaragaye mu kwiyamamaza kano ku munsi w'amatora abantu barapfunzwe bamwe barakubitwa abandi baranyuruzwa baranyuzwa umuguyihwishama mpuzamahanga oni ukora matoza ku burundi wunga muri y'iryo dodo diyeni atwara uwo mugwi abona ko ayo matora yabaye mu ihonyangwa ridasanzwe nyangwa ka zina muntu nk'uko abahinga b'uwo muguyi bari babivuze imbere y'uko aba libert fondamentales ki garantissent des lections libres indépendantes et credibles ne sont pas respectesati hari amakenga afatiye ku ntambwe zitatu tubona ica mbere n'uko ivyankenerwa kugira ngo habe amatora yigenga abaye mu muco kandi yizewe bitigeze bikurikizwa hari abaye ubwicanyi abafungwa n'ababuzwa ubwigenge bwo gushikiriza ivyiyumviro icakabiri n'uko inzego zijejwe gucungera no gutunganya amatora zitigenga kuko zitamikwa ijambo n'ubutegetsi ubwa nyuma ni uko atandurere makungu amakungu zihari zabizo mu karere iza Afrika canke iza oni kubera ayo makenga abanyapolitike bahunze bafise umwitwarariko ko hava haduka imvururu inyuma y'amatora kubera bamwe bashobora kwanga ibyayavuyemo igihugu cy'ububirigi kibicishije ku bushwirankanje bw'imigenderanire gihamagarira abarundi kwirinda icyoco se cyo bakwegera mu bugizi bwa nabi bufatiye ku kutemera ibyavuye mu matora umugwiseni utegura amatora watangaje ko ibyavuye muri ayo matora bizomenyekana neza inyuma y'inzwi imwe itariki mirongo ibiri na zitandatu z'uku kwezi pierre clave ni y'nkuru kigali